Doe't ik fan 'e moarn betiid bûten kaam, tocht ik, no wurdt it echt kâlder. De wyn fielt ek kâld oan. Mar we hiene ek wer in prachtige kleuring oan de loft flak foardat de sinne opkaam. En dan wit je, der komt in moaie dei achteroan. Mar dizze dei hie ek wat mear bewolking, foaral fan 'e moarn. Mar de sinne bleau der natuerlik hielendal by. En de kommende dagen steane yn it teken fan kâld waar, mar ek yn it teken fan de sinne. Jûn en fannacht. Jûn noch in prachtige ûndergong fan de sinne. En fierders merke we natuerlik dat it gauwer donker wurdt en we merke fannacht ek de, it kâlde waar. It wurdt sa'n fjouwer oant sân graden, op plakken sels froast oan de grûn. De heechste temperatueren op de eilannen, de legere temperatueren yn it oasten en it súdoasten. En de wyn yn it kust- en waadgebiet noch altyd in krêft fiif oant seis út it oasten wei, in matige wyn fierder op de provinsje. En dan moarn. Moarn in dei mei op 'e nij flink wat sinne. We begjinne natuerlik menear betiid wer mei in prachtige opkomst fan de sinne. Fierders de sinne der folop by, mar kâld hear. De jas mei oan, de trui mei oan. 13 graden en it fielt kâlder oan troch de stevige wyn út it oasten wei. De wyn is matich oant krêftich, de krêftige wyn yn it kust- en waadgebiet. En dan troch nei it foarútsjoch. Woansdei sa'n 14 graden, sinne, bewolking en drûch waar. Tongersdei 15 graden, noch mear bewolking, wat minder sinne, mar de sinne is der noch wol by, oerdei drûch waar. Yn de jûntiid yn de nacht nei freed ta inkele buien of buikes. Dan freed oerdei in pear buien of buikes, de temperatuer gelokkich wat heger, sa'n 17 graden, de sinne is der út en troch by en de wyn komt út it suden wei. It wykein miskien ek wol hege temperatueren. We moatte moarn mar wer even yn it kâlde waar sjen.